D'Schueberfouer geet gläich un an hei si 4 interessant Fakten, déi déi mannst vun Äech wossten. Fänke mer un, Fakt 1, Et gouf tatsächlech eng Zäit, wou een nieft Gromper, Kichelcher a Schéissbud einfach e Mënschenzoo konnt besiche goen. Jo, an zwar hunn d'Mënschen dofir bezuelt, fir esou an een Zelt ze goen, wou dann eben Mënsche mat Behënnerung, Klengwüchseger, schwaarz Mënschen also an och Asiaten dohi gestallt goufen an eben esou ausgestallt goufen, wéi wann dat Déiere wieren. Dat Ganzt gouf dann ënnert dem Numm Ville Noire oder zum Beispill Lilliputanerdorf geschmückt. Ass haut natierlech alles onvirstellbar, mee dat dote war bis 1936 batter Realitéit. Fakt 2, An da wollt ech gäre wëssen, vu wou kënnt dann eigentlech den Numm Schueberfouer? An fir dat ze wëssen, muss een an d'Joer 1340 zeréckgoen, do wou de Jang de Blannen dat Ganzt agefouert huet. An do huet en dat Ganzt natierlech am Ufank agefouert um Hellege Geescht-Plateau. Deemools huet dat awer net Hellege Geescht-Plateau geheescht, mee Schuedbier. Duerch Schuedbier gouf dann iergendwann enker Schuedbermiss an dann iergendwann enker Schuedmiss an dann enker Schuedmëss. Dorauser gouf dann iergendwann enker Schueberfouer, also aus Schuedbierg. Et sinn awer och Quellen, déi soen, dass dat Ganzt duerch Heuschober kënnt. Dann Fakt Nummer 3, Wosst der, dass et eng Schueberfouer an Chicago gëtt? An zwar ass dat Ganzt dozou komm, wëll et 1840 bis 1900 eben eng grouss Auswanderungswell gouf, wou een Drëttel vun de Lëtzebuerger aus dem Land hei an Amerika geflücht sinn, aus wirtschaftlecher Nout. Jo, Lëtzebuerg war eben landwirtschaftlech staark geprägt an et gouf eben hei net méi genuch Terrain an jo, da sinn se eben an Amerika ausgewandert, bis dass do eben eng grouss Kommunitéit entstanen ass an do huet hinnen natierlech och mat der Zäit iergendeppes gefeelt, wat näischt aneres war wéi d'Schueberfouer. Also hunn se sech entscheet 1904 och eng Schueberfouer do unzefänken an säitdeems gëtt et säit 1904 einfach eng järlech Schueberfouer an Chicago. Fakt 4, Et gëtt einfach ee Schueberfouer-Baby. An zwar ass de 4 September 2023 gesond a monter e Kand op d'Welt komm. War deen Dag duerch Zoufall selwer do, hu mat de Pompjeeë geschwat an et huet si mega verblüfft. An wann et no mir géif goen, hätt dat Kand liewenslaang Recht alles gratis op der Fouer ze kréien, wat et gäre wëll. Wat sot dir dozou? Schreift et mir an de Kommentarer an bis gläich!